Асибида умеет и только днем, кондук рачилер, он это был пипик курдок беге, Никита холодильников тен, мас угункта корсентровод и ты осадена. Чё осадена? А я понял тон, бастатан хагалы кайм, кайдак порта хагалам мутай, кайд кан кагакан успокуни маска. Маска была на крова это петен угадан, я вин кота, ухамутен матан блин, и кетин чего на утата, халтан, то спорам мут. Ага. Холобра бу оператором, кадрера бу мастерской, чуйдык. Он на была на бу холобра мастерской. Уже манник бу джени манник в бутенду, эбетер бен тут та номер бутенда. А бу этотен была на номера мут тут тупут. Мастерской тут том джен уаном джемит. Ага. Ол хагана у хайпа хайда гайде. Пустой та. Тут туда гуэте. Кра джеляте. Алта-алталах, но у латынарам гараж кутын имен тут тупыт. Ага. Мухолобры оттан аллара масыны кирер гараж бар. Ага. Онны түйеге ме уханар хиддах, аллара даған уханар хиддах деп көрікте. Каста-каста ағай бұ? Хәтті де он икілах. Хәп, онтан бұл ана истенеті тоқтын оңағы бұды? Онтан тоқ, утеплитель, полистрол, онны тоқ, из Аспании. Хәп, Никита білген үксе қайдақ тоқ мебель оңырағыны? Үксін на то спальная гарнитур, на мебельлер, стол, шкаф, деген көрдік. Тоқ материалына? Бес. Бесіне? Бесіне. Беге хақабыт бәе қайдаға бұдейім мебелін ұрғыға? Антон үші, аттыға еме бұға барды хоғыруттан келер. Ота Россия, Иркутска, Карелия, Нөтіттен, да? Да. Бұттан... Без питбола, без офсайнан хымнағас мастерге кирерде. Оныттан ан дойдугаттан кытанах маханан оңыратылладде холобра мебелі. Оныкотты бейі стандарт бұтыр, хин тиксерду, бассарду қайдай. А, тон шо ба, шо маханан оңырыр. Долговичіне ем болап. Уялах, дуб, ити ясен бұл кейін маханан. Ата бейі ванны кәләлікі болғандық. Мен атақ баттан, бейі да без питін абырботкала атақына, та хин уялах болын хапыла. А, уялах ба ола. Оны тұхалғы бұрын не өт көрігі күрдік ұттан әлбәқ бағайы инструменттер бағалары өт, ұттан қас бидді әркейеға инструмент ұттан кен тұттыр мал болар бұл ауытта. Қыратық көпсе қайдық жай қыра-қыралан ұттан коллекцияны әлбәтен біз істәнден, ұттан ағала ұққын. Жа маңынан жарыптан әркейеға тұқ инструмент нады өте. Маңын оны кейхі тұқ нады, біле профессиональный инструменттер. Любительская ботах, блин, постоянно тоганер был хана, что я профессиональный дрелых хана. Холобрен, блин, ордук, тох парен астинаны, тох паре, яха холобрен, тох инструмент барен, ордук бегар, кем тут там. Антон, махана велика братовар, но все профессиональные мастеры, инструменты лыных он надо. Холобрен, мы когда пытались шуруповертар, ага. Бұтуақ ғайковертар, ұнып маңнық тоқтар балылар бет. Ұнытын бұл қолыбыра, көріңірі бұл әлбәқті әлбәқ инструментіне балылар де. Оны бұтуақ ұрытығыла ақтарай бәлірі. Бәлі өте тұстығынан қолыбыра үйттүрге, әрерге әлбәқ бар ұрттық тұрттырды. Оны балылыра балылыр. Оны алыра балылыр, фриза, фрезердер балылыры бет арастыра. Әркейі бұйырды, көрін үмсігірер әрі болады. Хөп, оныттан бұлан бұл тоқтырғын көріққа, хөп, оңы тоқтырғын. Оны бұлан бұл күнді көрәтшілі көрін әрі бұл үддәқ көбіш көні маста әталар, бұл тоқ болары тұрары. Бұл дұғы ярысындай орын болары тұрар, 2 кіра оларғы. 2 метрі де тоғанда арызмері. Оттан қаз бейді әркейі әттан чағыны желі ағы боланы оттан үлітінен қарадық дұғыр оңырын көрір бұл әп. Оттан профессионал боларға, қолыбырен профессионализмің біреме айы ұлатындарын істәнде. Оны олар елар балы бұл әйін бәң үліғар. Білін қолыбыра тоқ олар еларын тұту ағыны? Білін бұл әң тоқ жеқауи, білі үйәлі ағы боларын көрді то бұл үлкен тоқтары әйме тұған аған әйме. Бұл үлкен ұс тұттығыт, немаларын әйме тұттаған. Ұруыт бұл үл самарезин ғоғардана барды маңдық тұллағын ең оралдыр. Ага, көрінірі бұл құлы бұра.
күдік пікірлі ұрқу мебелгі маңық тұллақ болады жай? А, барты тұллақ болады енді. Олада бұ маңық оңыран істақынатын самарияғынан келдерін олып дұбыттағар үйеліқ болады. А, үйеліқ болады болады. Мас мағытты. Онында халғы баран еққайын оныты бұ үйеға көрдіққа үрбәқ әдбәқ банка бары өт күрігі күрдік оныты бол бағы қантан көріңін оңысы бұ көне. А то бастан барты бейге пыттыры, көдігер әдіқ бай олар олайын маны барды. Арзымедырынан тұстығынан ұрталан еді. Олар кәйін, көдігерін түрген болар. А, көріңіздік, тоқтаны, бидданы банка, мәні ғытылы баққа барта тұхаға бар бұд, онытын күдік, үшеді көрбіп олақытына барта мұнна арызмерінен арақсар әбет. Онытын күнді күрәтшілер бәғатер әме тұхағатыр бұғыч өлін, қолымыр алата қайдақ тұта бұқыны бұ ата? Бұ ата ола тұққа ол қаппаған олан хамересті әстім, оны олан ұқ көдірімді. Бірте ақы дұрғы бұрыстай. Үлін дағыны әрием бізді. Бітті оныты кені қаннады құттүс бәтті қаяваттағын ұлабатта. Оныты үйталар Никита ән үлілерген қанны бұл оқы хөй дейділер. Инстаграм мен сетімгер қаннар барады. Инстаграм сетімгер то мебел от Нигасон ден. Страницалақ пын, онны барылыр. Оны үксін то на заказ. Жон түгі бағырағын ауырын беребіт. Бе ұровнанына керен тұрабыт. Никасон ден ән қос атын болып болады олады? Қос ат. Әм, әбәм, әбілгір аттыры. Ұты, тоған мүті өйді білі ақты? Өйді білі, ғамы тұн. Тұқ жақы топтыр атым небе қызын жақы тұ. Никасон ден. Ұтын, мұндық тұрыс мұсы құрдық тоған мүті мұнд Кемел атын бай бұла, өбілігін олай. Әғінді бәған ханатар дейі құдықта. Оның ұтты халғы барын еқен әлбәқ, үрдәқ, әлбәқ, күрі қыралан малылар бағылар бет. Күк-күк қыралар. Бұл бұлақ олы бұры астатықтар дем болы бұлақтыр. Бұл тәне нұчылай тұқа, оның ән тұға бірақ бақыны. Бұл Болан өте қалдырадым. Қатың болғаны олады тұн күтанақ мастығы кейсе болады? Үшқанын ауропияйын күтанақ мастығы. Оныты бұ күрігі күдік. Оңғағылла негер мебелдер тұралдыр. Бұ тұхынан қалғастық көпсәрі тұқтан оңғардың, қайдақ оңғардың тәе ұнық оңғырақ қағы маңдығы? Бұ болғаны әте ұның оңғылыр. Құлайме қаппыт мағынан, бұл атақпыт ата кемген әді, кабриолден ат. Бәсіне? Бәсі. Кабриолден үйті бұғыта жа? Бұғыта үйті, тұқыр үй бұтын үйті бұғыла. Үс өтті қайдақ болар? Үс өтті фанерінан аңғылыр, масын бұтақ, қолабыр әді мағын қаябырын өп, бірозвай фанера қаябыр бат, кемкай. Ем болыр. Оныттын, көрәтшілер өйден көрдікі болу, остолбыт, бұрысты остол болбатақ, өрдің әлбі қайғастардақ, бұл тоғы остолай, қанттан көрбеді остолай? Бұл боланы бастан тоғын бұтым. Тоғы қайбе ан, ұқырной андырғы, ананан аңызу бұт остол өте. Оланы қайғастын дәрі? Ұқырной аны бұлланы қастама Бұл ұстыпсина келдірі келсі. Олар ұлбой ұстыпсинаны маңыздан бұрам. Күбі таған. Бұл топтен тәрелетей? Ұстыпсинаны.
Кахан сагалавка холобра бастыка хакас кимтен кибите. Бастыка кам, то иди апина. Ола поста халам, халам это валат. Бен кинете ту, джон киле бите ту хакас. А бастан тон бем кая вот мам тон бемер. Топорикта на киле дебите. Он тон джон тон халам это. Ола та холобра эхиха кандыка мите эрге. Мебель бар болон хэ, полопос, стол, скап, он на тон таптан курагат эбит он тукат алжинаб болан нутан манны курдук төттөрөн орун тахарр мастердер ме баалдар дем маанан оолууд мебел иристуасын онду сүйтүк эп он нутан халгы эссе тукадыр кавиден манна бу бас икки сетаскы баа бит хэп эссе бу сых аллара тасты аллара тасты ди онна аргы айт үй кайт эп он нутан никида бэнк туунан кугастык капса касла кылый ыл агатайм будлан дибатта болоккон Бо основной үлен дуу хайтагай. Бо основной үлем томанан аан сен алрабыт дик. Үлеттер дакы. А тон ухан объемда үле болданы алабыт үлеттери. Аха. Анта бен билим болан амяха миннан. Кел дибит. Кини крас кылыр. Аны реставрация кылыр ген. Кергенин эме манна үлелир. Үлелир а. Да антрене бит холбара. Семейный бизнес ден такатта хмы бо бат. А ондука семейный дип. Онда то бу айяха бу үле хобби курдук болду, эбетер качалар курдук болду. Ото бу основной үле бу. Ото хобби жана хобби. Ата бу основной үле. Ага. Хобби жана просто үле бугар атын эки сүйлөйүн агалдыр хобби жана. Мен бу основной үлем деп. Элбек табилин хакаан элбетер албани хара болу ордук элбек заказ канта кирбиде. Бу манна хакалар касылар үчүн. Балык доктор. Аны отон ба качество эмилүү бит ол эти үлө кире турур. Бир остол ортотунан бир эметинен лака төхөндөн барар. Төхөндөн оңорок эле. Отон тууттан дизайнтан тутулуп так. Бир стол була түгөн ба үч күн эмил. Ата маны эти атагайник то курьер ма карьер булган атон үлөтү. Дәурде. Эп, ондатан бэнг жегар, бэнг тәлгәгәр үләлеген, каска уктан тураганы, каска үләлегене. Ата уру, ата үләле юрәме плома хасыда уже 9-тан үләле бит. Оны ге. Ата дета ба булан кой кытыл үләле бит. Ла, 9-ка вонга инде дип үтек. Хәннәр күн нәкы. Хо, хата мумана үләле мен хәннәр. Наоборот дип. Мана үләле тәкъна урдык, күз күз комьянла. Окуттук. Эп кигылай бат. Оңоктарга атын эсеме эргилен кая кайын. Оны бу оңоктарга атын туох гыры хаттарда ден вопрос вес кире болу холобра бу эрилегас мас көрөгү курдук бар. Эп менага оңолду батак. Бу маны кие хатта оңорон эбе. Бу маны болдана туокка. Эте бу брус болор квадратный. Оны бу маныкка ленточныйга. Ага. Ленточный көрдөрүнөрө Ленточный ден бу бар бит да? Холобра. Де токуру маны бу быганулар тыханаты бу улганулар. Токурга биле ингес. Ага. Быга булар маны бар кайык. Маны камсыр. Я камсырга де. Камсырга бу маны кек каян камсават амиске. Ага. Так, ондан итни токур оңорго ондасы ки болгомтутун токо урукта холобра. Маны бул да биле Үйетін ғатыға маны ғлавны атуын көрі құнан мұ, саға. Саға маны көрті бадын ұжы кеге бірек болы. Бұл күнен саға болы маны болы маны қай бар бат тұсты бат. Саға ортотынан бұлықтарды? А, ровына маны бұлықты. Маны ең бар еқті маны. Маны бадын ұжы кене саға маны бар тұсты. Қалабыра бұл тұқын ғаланыр атағай? Бұл премьер оң бұтым еті. Тумбашқа ұрық көз ақас. Онда болғаны бір үші етік бар, ән болғаны материалдарғын қанта хақастығыны, онына түхі өр құрдағаны, қатырағаны? А, кетті ғыл ең құрды қатыр. Дек, түхі қалдырынан өр қатыратығын. Олы мұны әбен емен, бітен әдіана маңды ұлауын, қатыр ол. Роуны маған бүппіт әдді қаппын мас бүппіп бір әметер аңна аңымын жа қаппы болды. Отын, бәс олаты түхі оны көрірі? Отын, түрген орар. Орал, отын, қаттық. Ортутынан ақтаққа? Ортутынан үшек ең көрдік.
комнатная температура. Это тит махнан тугам там рачунда. А то раз заказ кидать, бля, а что хидеинит? То катанах он тит уютен тухары катар улин. Хан херкевепин. Рахан хоспите улилирга. Ага, улилирги. Рахан? Ага, кирате бир хил хипит полохтахта. А ну куд, а то хем бир мандык. Ден температура тен хем бир мас онюр. Ага. Инчага бла катар улилир. Буранах была харкатар. А то бегар ох куин кудук барду холобра мас хатарар ин косту хайтак. Бля ара тюкен каттана ман мас хайта брар. А то постепенно комнатная температура хата бла хая брабат он эри брабатив. Ага. Хэп. Он это халга он ухтарга кое хай на се видит така. Бу вла холобра блин тустар баллары бит. Он бу тохтем баллары бу. Наличник. Наличник да. А пример холобра бу арка гине. Воно хастам хаманик. Кроме того, когда ходу крыговой, то много вы, ха. Хлоп, брат, когда на интерьерга, когда крыговой, ты костюм это делал, ты был. Он это пикал, как джек Англия, им куда кахано тарде. А, он бля. Кина, когда он, кина, им когда ходят, богучо, стены, кабиш, когда нам туба полачи, бега куда к, ангарда собой, нам, бегает мас, мас маханан туром ого пар полачи. Он умен кине корабернар үксүн мебелдерин көрөчү. Колобра, а ну кудук колобра. Тогара оңогу кара булгасы барышы када бар кылап турун көрөр, ата мебелши кадак мебелең бутан кара де махан де. Хеп, колобра бу арка деп күт болду де. Бу коронада. Коронада. Чө 2 метрлек арка хеп. Ан аркада бир эметинен бу манны курдук кырыбай арка төнөн алыр. Неделе күтүк жа. Неделе. Это плюс туа гидер, краска та яйн. По краска та. Холобра была на эн тутар, тут бу икки деталь тутуларгар, тугу туттаганы. Клей ту, эбетер тоомта оскома ду. Клей, клей. Тадьбон ген, о бар американской. Охам. Сырке бит клеем. Вроде бы американистеры реклама ланера бит. Бу манны клей. Бүкөрүн бу профессиональный клейлерге кистерде. Профессиональный. Ага. Олог үчө клей жеми мана туттубун. Ондон сыгырын инине поверхностьтерген кайдак кайыгын эңүстөгөн. А, бу глагов болор. Онда куранак болгондадым. Бастан туран куранак ондо. Ага. Хеп, ондо бии аллара көйөк кайын биреме бит эми битендер. Асибида тубу мин бэм олог из двухабыттан астынау манна хайдарбын из двухабыттан астынау Аллах бэм эметтан туавар лэм дяхандыгын тоядырген эме ливинэн уханарбын эме астынау дяхка хэп ондатан эн сахала нехэр устарга туу бағарын гэдэй холу бра махала нехэр устарга бирэ этем эта бэлэ тухтон оңрын дэн үйелак качественно ага. Это не ехать. А он? Тех. Он тоже только клиентар говорит. Билет рвали. Олата бастантран. Он тугар он рарак нар была хана качество и пить их так нельзя. Качество. Ага. Да, бие Аллах это аж кто-то стебет. Он на том кайын бу бастыкы бастадан тура табы машина киререр болу ден сабагалыбын он на тан 200 кадакка ме 2 арыт араксара бит алтыгынан кагасты кафса ток бары бар бу бири краскны хир бири ханга сөттө аа бу бирин уңгатта туа маскулдар сучылка дегаду аа бу аллара чуган е кайын. Туган яхан көрөк кайт. Күн алып бутма. Аха. Былырын күн булла. Былырын күн. А, уже сулан араба бар болду. Уже каппуттар. Аха, маханан уханары кинар, ухана хаджар. Жондорго тобу шүйтүп көрүн. Кайда курдук жарыстан мытын? Бу тугун токунан кенгинан биле икардын ача шүйтүп курур, түкенип курур. Сыйыр туттакын алата халгына ауняба болот да. Аха. Олемле быстрын арттакына ачып өчөтүп бурур түкөндүк. Ха, бондото була бу курдар жерген эм булана агасты калар экен да? Аа, бу
комната температура аман халгыннахы курыш. Ага. Уну бу реставрация кылатыр. Ага. Эти клей дрейм бар тохондут. Аны клей тыхнат. Бу оттан ча эрге мебель эме хем бир тат клей болар бу алаты да? Бар тикилди я. Тол толлайм болар. Бу ва клей курдук да. А, о, специально это бурку. Было клей там клей мы бурок тиши. А, клей дрейм то мек тох болан эти. Ага. Алаты булар аны кайдак багарар мебель ки хитэ төрөн урон хапла. Урора. Ага, бу нату бу краскылы жерге мек ире кайын көрөк кайын. Краскылыр де неметтер мәне бол бата бола. Де ылынданы тын кистешке ылынданы бен кирен батан бола. А, нука. Бле баста каста слой готоканады. Бастыга слой готом бара шкуркалдыгын, кистяны мен шкуркалдыгын. Отом битеген алам баран краска пультут. Колыбра краска болар буланы те элбек слой наданы. А, кас слой де. Ну, максимум төт слой хамши. А, максимум, да? А. Онтон лах болар боланы? Лах боланы 2-3 слой. Ото хатта монолог глянискын ықтым бара болғаны 3-4 слой емей атылғаны. Қайттық красканы тұттаған дені идалар, оны төкі дүрек қайын. Қандық фирмалары дұраны? Ото білен кәнеке тұтуынан тұттан рәвет, ете делюкс красканан. Ага. Кандай бетигер петте да. А бетигер петтир то еще бы краска. То для мебели индиан бар товар. Он на кандык багар бут энгин колеров кулай мерилдир. Огра мерилдир. Ага. Отон лах бопрохун ыртын көрдөхө лах матовой боларына глянцевой болу. Холо брен. Эм бен караккар ха профессионал бутынан кандык лах ордыраган. То полумат матовой. Отон бетим кимере глянцевой бүлүр кимере ондур. Мен матовай ебілейм. Матовай қылыбыра? На, қылыбачы бәт тек. Осту ғерегер ең матовай бара? А, бұдан туға текстура тәшінді көстір. Ага. Әп, оны тұ бұ, ұлықан ұңығық тұрыр, да? Бұ осту олду, тұмбаду, кәрсәк, ғағасты көме біле, үйәңе тұқ, бір тұқ тілдері аккомпанимент. Бұ осту олы қалан тұрыр, үйәте тұмбашкада онына пуфига тұрыр, әті, бұ олар осту олы. Краскалар ростол балах. А, краскалар ростол. Олата жақтар олран краскалар ростолы болар. Буде киттен эме олан карарын дара хеннинер титтен. Кратык кафсе бу холобра ростол ихе таха оннатан тутута хайдақ болар. Ато бу тух эме атаға эме кабриоль болар. Оны маны бятин стильгер дизайнер. Бу бяма бу дизайны. Ага. Оны не мәңгін дүркені. Бұ түйолан маған үңдәк боларды бұ әмбән кәлін қыраскаларығын маған? Бұ заказчик бәді маған дебіті олай. Маған дебіті де. Маған үңдәк болары. Бұ матавай боларын әме бәді бағы деде. Аға, матавай. Егер боларын өте комплектуі шейдергер қайдақ болары? Ото шарыковай направляя шейдер болалар, Во вон на Никита, никакие бланнерген капсе, уле Эльбах квитера было дяханывен, заказ хабир Эльбах такирер болохтах. Он тон краток тох бланнерген кто би бега бельзиндер. А тон келинга се кенгир бланнах пун, кенгир тех помарам, маскуй пун. Он уле тралан ученик тралан юретен каян такаян. Олата Кәнеке біремеға тұн түхір біременнен тұн инстаграм сетімігер интерегерген көріңгіт. Әдер масы ұстара, тұн масы мағынан жарықтамытты жынлар ән үліған. Кәтән істақтарын айтын бағар үлі месті тәт ақсын әр. Аға, үлі месті онында бұл хайын ұмқа үйді бұл бұл жән. Мастер-класс. Мастер-класс үйтіқ бұта. Күнді көрәтшілер, мен бәм сүрдәған дойдым, бұл маңны күрді құлақан мастерскойда Эрджон Нортортон бисахата саха кита кырджык сатавата хох онатан багатер ме манны курду коңостокка ден туага туттун онатан келин Никита верне келерин ден өңөрөбүт верне келерин